Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nima Nurbait Halid dari kelas Akuntansi D. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana sih itu membuat regresi linear berganda dengan menggunakan Excel. Untuk contoh kasus di sini ada 15 perusahaan yang kita notasikan sebagai perusahaan A sampai dengan perusahaan O. Kemudian untuk variabelnya ada 3 yang terdiri dari satu variabel independen yaitu output atau dengan satuan tons dan 2 variabel independen dengan satuan tenaga kerja hours dan variabel modal dengan satuan machine hours. Kemudian, bagaimana cara melakukan analisis regresi linear berganda menggunakan Excel? Di sini, jika sahabat-sahabat sudah menginstal untuk penganalisis data pada Excel, di menu data, di ujung sebelah kanan atas ada pilihan data analisis. Di sini tertutup oleh video saya, mohon maaf. Jadi ada data analisis. Ketika kita mengklik data analisis, nanti akan muncul beragam menu yang ditawarkan dari Excel. Jadi langsung saja, karena kita di sini regresi linear berganda, ingin mengetahui bagaimana pengaruh tenaga kerja. Jadi kita menggunakan regression. Kita mencari saja kata regression paling bawah pilihannya ini. Lalu kita klik OK tadi. Nanti akan muncul jendela regression. Nah, jadi saatnya kita menentukan input data. Jadi ada input menggunakan input Y range dan juga ada input X. Jadi input Y yaitu kita menginput output. Sedangkan yang untuk input X yaitu variabel mengenai tenaga kerja dan modal. Kemudian saatnya kita mengklik dulu sebelah sini, sebelah kanan. Di sini adalah untuk membukanya. Nah, untuk ini kita memblok untuk data-datanya dari label. Nama labelnya dari variabel output ini, jadi kita membloknya dari label. Jadi tidak hanya data ini yang akan diblok, tetapi juga labelnya. Kemudian kita blok. Setelah kita blok, kita tutup. Nah, selanjutnya kita akan menginput variabel X. Nah, cara yang sama untuk kita klik label terlebih dahulu. Di sini kita akan memblok tenaga kerja dan juga modal. Kita memblok independennya dari tenaga kerja dan modal. Lalu kita tutup. Sudah selesai, lalu kita melakukan input data. Selanjutnya kita jangan lupa mengklik labels karena kita tadi ingin memunculkan labelnya. Dan juga kita sudah menginput data tadi, kita sudah memasukkan inputnya yang tadi. Kedua, kita harus mengaktifkan confidence level ini. Jadi kita bisa menggunakan sesuai targetnya. Untuk studi ekonomi misalkan 90%, tapi untuk kita menggunakan hipotesis di 95%. Kemudian di sini ada output option. Di sini ada 3. Yang pertama ada untuk output range. Ini artinya
Kalau kita klik ini, kemudian kita buka, ini adanya kita letakkan di mana sini hasilnya. Misalkan saya akan meletakkan di bawah sini. Tinggal kita letakkan taruh saya di sini, lalu kita tutup kembali ini. Jadi artinya hasil analisisnya akan muncul di bawah sini. Kemudian pilihan kedua, New Worksheet Play. Ini artinya adalah masih di bawah buku yang sama, tapi akan membuat worksheet yang baru. Kemudian ada New Workbook, berarti kita membuat hasil baru untuk hasil analisis. Di sini ada residuals, jadi kita bisa menentukan pilihan residuals. Ada standar daily residual, ada residual plots, dan ada line fit plots. Saya coba centang semuanya. Kemudian ada normal probability plots, bisa kita centang juga. Nah, baik, kita akan klik OK. Kemudian Excel akan menganalisis. Nah, di sini hasil outputnya ini adalah, jadi ini adalah grafik-grafik yang tadi kita munculkan. Jadi untuk kita menginterpretasi, kita fokus ke yang pertama. Untuk interpretasi kita harus fokus ke yang pertama, ada sign and magnitude. Yang kedua, kita uji F-nya. Selanjutnya ada uji T. Dan yang terakhir ada koefisien determinasi. Baik, yang pertama kita lihat sign in and magnitude-nya. Di sini ada variabel independen, intercept-nya, posisinya adalah positif ketiga-tiganya. Koefisiennya di sini positif ketiga-tiganya. Artinya bahwa ini akan ada peningkatan antara intercept, tenaga kerja, dan modal. Selanjutnya untuk uji F, ini kita akan menuju F. Kita lihat uji F. Ini adalah signifikansinya. Ini ada 3,1708 min 184. Artinya ini sangat jauh dari persennya. Dengan demikian, kalau di bawah 5% artinya untuk tenaga kerja, modal, dan intercept-nya memiliki pengaruh yang nyata terhadap output-nya. Jadi,
tenaga kerja dan modal intersep secara bersama-sama memiliki pengaruh yang nyata yang signifikan bagi output. Kemudian kita lihat selanjutnya adalah uji T. Uji T kita lihat dari hasil ujinya yang p-value yang ini. Mohon maaf, ini untuk ini artinya lebih kecil dari, mohon maaf, ini ada 9,917. Ini artinya lebih besar dari interceptnya. Mohon maaf, lebih besar dari outputnya. Kemudian modal di sini atau kapital adalah 8,4388. Nah, untuk modal atau kapital ini lebih besar dari 5%, artinya yang telah kita sepakati tadi bahwa ternyata kalau seperti hasilnya adalah melewati 5% untuk outputnya. Lebih besar dari outputnya. Jadi itu interpretasinya, dan untuk koefisien determinasinya ini sebenarnya adalah uji outside-nya. Ini menunjukkan bahwa modalnya baik. Jadi kita di sini ada di sini ada R square dan ada adjusted R square. Di sini kita lewat dari adjuster-nya ada 1. Ini artinya jadi 1 artinya variasi tenaga kerja dan modal dan juga interceptnya ini menentukan variasi dari output sebanyak 1% dari 91,45%. Variasi output yang sebanyak 1% ini ditentukan oleh variasi tenaga kerja dan modal. Sedangkan sisanya jadi ini cukup sederhana untuk menunjukkan square-nya, berarti modelnya. Umumnya baik, selesai. Terima kasih. Begitulah cara membuat analisis data dari regresi linear berganda. Demikian penjelasan tutorial dari saya. Bila ada kesalahan dan kekurangan mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.